¿Qué tal estuvo su día? La verdad que bastante bueno, la verdad, ya me junté con mis amigos todo y me gané los lentes. Y bueno, fue en la feria y la pasé muy bien. Acabo de rendir y aprobar. ¿Cómo le fue? Bien, aprobado. Encima el outfit de cabrón, ¿no? Me acabo de gastar, ¿En serio? Bueno, a merendar. Llegaste a plata. Me fue medianamente bien, fui a jugar fútbol como viejos, los veteranos, empatamos sobre la hora, nos fue bien, a pesar de la situación económica y todo lo que significa eso. Gastamos plata. ¿Qué compraron? A ver, ¿podemos chumear qué compraron? Sí, banco yo, igual banco. Wow. Buenísimo. ¿Y vos? Ah, vos también, lo mismo. ¡Ay, hermosa! ¿Cuánto tiempo tienes? Ay, es re linda. Es el tercer tiempo que andamos en la moto. Muy bien. Ah, un golazo. Bueno, re bien. Bueno, otra cosa. El partido Centro Norte, tranquilo. Sí, hace mucho no tenemos un buen día. ¿Algún mensaje que quieras dejar para tus amigos, gente que mire esto? Éxito en las finales. Y que se porten bien.